בעזר השם ירושלמי שביעית דף י"א, זאגט די הייליגע משנה הלכה ד', די משנה איז זייער א יסודות'דיגע משנה אינעם גאנץ הלכות שמיטה, היות אז די הקדמה צו די משנה גייט אריין אין איינע פון די ברייטסטע שאלות. וואס איז די שאלה, פאר מען הייבט אן די משנה, וואס איז די הלכה וועגן פלאנצן ביימער אינמיטן שמיטה? ס'הערט זיך ווי א דבר פשוט, ס'איז פלאנצן אינמיטן שמיטה. איז רבינו תם'ס שיטה איז, און רוב מפרשים לערנען אז דאס איז אויך די שיטת הרמב"ם איז, אז ס'איז נישט דא קיין איסור דאורייתא צו פלאנצן ביימער אין שמיטה. ס'איז נישט דא קיין איסור דאורייתא. וואס איז די פשט? ווייל די גמרא זאגט אז נאר א זאך וואס שטייט קלאר איז א דאורייתא, און א זאך וואס שטייט נישט קלאר איז א דרבנן. נו, קוקט אריין אין פרשת בהר און די אלע פלעצער וואס עס שטייט וועגן שמיטה, קיין איין מאל שטייט נישט א פסוק אז מען טאר נישט נוטע זיין ביימער אין שמיטה, נישטא קיין מקור. איז היות עס איז נישט דא קיין מקור, איז אוודאי דאס אסור מדרבנן, אבער מדאורייתא איז עס נישט אסור. פרעגן די מפרשים, יא, אבער אז זמירות שטייט, כרמך לא תזמור, פארוואס פארוואס טאר מען נישט? וויבאלד ווען דו שניידסט מאכסטו עס זאל וואקסן בעסער. איז אויב דו טארסט, אויב ס'איז א דאורייתא אז מען טאר נישט שניידן כדי עס זאל וואקסן בעסער, איז אויב אזוי בכלל מאתים מנה לכאורה אז ס'איז א דאורייתא אז מען טאר נישט נוטע זיין. זאגן די אחרונים, נע. זמירה איז טאקע די פראבלעם אז דו מאכסט זאל וואקסן בעסער, אבער די תוצאות זענען תיכף, אין די שנת השמיטה גייט עס וואקסן בעסער. מה שאין כן ווען א מענטש איז נוטע, איז יעצט גייסטו נישט האבן קיין פירות, ערשטנס ווייל ס'וואקסט נישט, צווייטנס אפילו ווען ס'וועט וואקסן איז דאס ערלה, קומט אויס אז אויב ס'שטייט נישט, קענסטו עס נישט לערנען פון זמירה, וויבאלד אז דו טוסט א פעולה דא, און די תוצאות זענען בכלל נישט אין שמיטה. און דאס איז די שיטה פון רבינו תם און לויט רוב מפרשים דער רמב"ם אז ס'איז נישט דא קיין איסור נטיעת אילנות מדאורייתא בשמיטה, מה שאין כן די ר"ש לערנט אז מדאורייתא איז דאס אסור, אדער איז דאס נכלל אין זריעה ווייל זריעה בתבואה שטייט יא לא תזרע, אדער קען מען עס טאקע לערנען אז ס'איז נכלל אין תזמור, מען קען עס אדער לערנען פון דארטן, כך או כך איז די הלכה איז אז ס'איז אסור, און טאקע אחרונים ברענגען אז אין הלכות שבת זעט מען דאך אז זמירה איז א תולדה דנוטע, איז אויב אזוי איז מוכרח אז נוטע אליינס איז אסור, קומט אויס ס'איז א מחלוקת אז ס'איז א דאורייתא אדער נישט. מיר זעען די משנה, אה? אונזער משנה גייט רעדן וואס אלע דא ברענגען דא ארויף, אונז האבן גערעדט נוטע זיין אינמיטן שמיטה, וואס איז מיט פאר שמיטה, אויף דעם איז די משנה. לאמיר לערנען די משנה, די משנה זאגט אונז וואס איז די הלכה מיט איינפלאנצן פארדעם. זאגט די הייליגע משנה, איז אין נוטעין ואין מבריחין ואין מרקיבין ערב שביעית פחות משלושים יום לפני ראש השנה, מען דארף א גאנצע חודש פארדעם, שלושים יום פארדעם דארף מען אכטונג געבן וואס נישט צו טון, איז אזוי, פארוואס שטייט אבער נישט אז ס'זאל זיין אסור פון שבועות, ווייל די מלאכת הקרקע פון א שדה אילן איז שבועות, איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים, א נייע מחלוקת ראשונים. וואס איז די מחלוקת ראשונים? פריערדיגע מחלוקת איז געווען נטיעת אילנות בשביעית עצמה. די מחלוקת ראשונים איז אז אסאך ראשונים, בעסער געזאגט רוב ראשונים לערנען אז ערב שביעית איז אויך נישט דא קיין איסור פון נטיעת אילנות בכלל אפילו נישט מדרבנן. נאר די סיבה פארוואס מען טאר נישט איינפלאנצן איז אלס א אנדערע נישט אלס תוספת שביעית. ס'גייט זייער געשמאק שטימען מיט די רבינו תם מיט די רמב"ם. ווייל זאכן וואס אפילו שביעית אליינס איז אסור נאר מדרבנן, איז ערב שביעית האט מען נישט גוזר געווען אלס תוס' שביעית. קומט אויס ס'איז נישט דא קיין דין תוס' שביעית אויף די סוגיא פון נטיעת אילנות, ווייל כאמור האבן מיר געזען אסאך ראשונים לערנען אז ס'איז נאר מדרבנן. יעצט וואס איז דאס איז איין מהלך פארוואס ס'איז נישט אסור אפילו נישט מדרבנן אלס תוס' שביעית. וואס די שלושים יום? שלושים יום איז א נייער דין. ווייל די משנה גייט זאגן, ווייל אויב איך מאך עס פחות משלושים יום, גייט די קליטה, ס'גייט נקלט ווערן אין שביעית אליינס, און אויב אזוי בין איך עובר נטיעת אילנות בשביעית, דאס איז א דאורייתא ס'איז א דרבנן, אבער די סיבה וואס איך מעג נישט איז נאר ווייל ס'קומט אויס אז ס'איז נטיעת אילנות בשביעית אליינס. יא. יעצט, ס'דא וואס לערנען אז די סיבה פארוואס ס'איז נישט געזאגט געווארן תוס' שביעית אויף נטיעה, איז וויבאלד אז די גאנצע דין פון תוס' שביעית האבן מיר געזען אין דף א', לערנט מען פון בחריש ובקציר תשבות, און מען זעצט עס איין אויף פאר שביעית. נו, שטייט חריש טאר מען נישט, און שטייט קציר טאר מען נישט, אבער נטיעה שטייט נישט. איי וואס די סברא לחלק? ס'איז דא א סברא לחלק. ווייל חרישה העלפט ווען דו מאכסט עס פאר שביעית העלפט עס פאר די שנת השביעית, אבער די נטיעה, די נטיעה עצם די עצם זאך אז ס'וואקסט איז נישט קיין סיבה אז מ'זאל עס אסר'ן ווייל ס'גייט וואקסן ביז שביעית ווייל אויב קען מען קיינמאל נישט איינפלאנצן. לאמיר זאגן מ'וואלט מ'וואלט גע'אסר'ט צו איינפלאנצן ווייל ס'גייט ממשיך זיין צו וואקסן ביז שביעית אליינס, ווי קענסטו איינפלאנצן בחמישית? איז דאס אז ס'גייט וואקסן ביז שביעית איז בכלל נישט קיין פראבלעם. חרישה איז א פראבלעם ווייל ס'גייט מועיל זיין פאר די קרקע אז ס'זאל בעסער ארבעטן ביז שביעית, און אויב דו וועסט נישט חורש זיין וועט עס נישט געשען, אז וועסט טון חמישית וועט עס נישט געשען, טוסט עס גלייך פאר שביעית איז עס א פראבלעם. איז לאמיר מסכם זיין, לאמיר מסכם זיין. שביעית אליינס איז א מחלוקת צו נטיעה איז א דאורייתא צו א דרבנן. ערב שביעית נעמען מיר אן ווי די רוב ראשונים, נישטא קיין דין תוס' שביעית. פארוואס איז נישטא קיין דין תוס' שביעית? אדער וויבאלד די ערשטע גאנג איז געווען ווייל שביעית אליינס האט עס נאר מדרבנן האט מען נישט האט מען נישט גוזר געווען אויף דעם תוס', אדער ווייל שטייט נישט בחרש ובקציר תשבות, מען האט נאר גע'אסר'ט חרישה פאר שביעית, נטיעה פאר שביעית שטייט נישט קיין פסוק, מען לערנט נישט ארויס. יעצט זאגט אבער די משנה נאך די אלע זאכן טאר מען נישט אבער גיין איינפלאנצן, מבריחים מיינט אז מען נעמט א צווייג און מען לייגט עס אריין אין דער ערד און ס'וואקסט ארויס נאכאמאל נאכדעם שניידט מען עס, דערווייל איז עס געווען מחובר, און מרקיבים מיינט איין צווייג אריין אין א גזע, ס'איז פון די זעלבע מין אויב נישט איז דאס כלאים, אבער די אלע זאכן טאר מען נישט אין שביעית פחות משלושים יום. יעצט וואס איז די וואס איז די סיבה וואס מען טאר נישט, און מען האט שוין אנגעהויבן אויסצורעדן, ס'איז א נייע פראבלעם פון קליטה, א נייע פראבלעם. אז די עצם קליק, דאס הייסט אז ס'גייט ווערן א חלק אין די קרקע, אז ס'ווערט א בוים, דער זאך וואס איז געטון גייט געשען אין שביעית אליינס, ווייל ס'נעמט דרייסיג טעג. איז דא זייער געשמאקע מנחת חינוך, וואס די מנחת חינוך, די אגלי טל, זיי אלע רעדן אויס, אז ווען א מענטש טוט א מלאכה ערב שבת, און ס'גייט ווערן געשען אין שבת אליינס, איז נישט אסור. א מענטש האט ארויפגעשטעלט א טעפל ערב שבת, קדירה חייתא, ס'איז רוי, ס'איז גארנישט געקאכט, מעג מען עס ארויף לייגן, אפילו ווען ס'איז אביסל, אבער אביסל הייבט זיך אן מעשיות אז מ'דארף עס צודעקן אלס חשש, אלס דרבנן, אבער דאס אליין אז ס'קאכט זיך אום שבת אליין, אז ס'ווערט ראוי לאכילה שבת אליין, הלכה למעשה ס'איז נישט, ס'איז נישט אסור פארוואס? ווייל די תורה האט געזאגט קענסט עס לייגן פארדעם, ס'וועט געשען אינמיטן די משנה אנהייב מסכת שבת בית שמאי בית הלל, מ'פסק'נט אז מ'מעג. מיר פסק'נען ווי בית הלל אז מען מעג. פרעגט זיך די שאלה, נאכדעם וואס מען פארשטייט אז אונזער דין פון אונזער משנה איז נישט על תוס' שביעית, די דין פון אונזער משנה איז נאר ווייל ס'גייט ווערן נקלט, נו, וועמען ארט עס? איך האב עס געטאן פארדעם. נאך מער, די זעלבע מלאכות וואס זענען אסור בשמיטה, זענען אסור בשבת. שטעל זיך פאר א מענטש איז געגאנגען און ער האט און ער האט איינגעפלאנצט ערב שבת, בעסער געזאגט, מיטוואך, מאך א חשבון אז די דרייסיגסטע טאג גייט זיין שבת, טאר מען נישט איינפלאנצן דרייסיג טעג פאר שבת? די מלאכה אליין, נישט נאר בישול, דאס איז דאך איינע פון די ל"ט מלאכות, וואס איז די חילוק? ענטפערט די מנחת חינוך, ענטפערט די אגלי טל, דאס איז די חילוק, שבת איז אז די מענטש זאל שובת זיין, איז אז דו האסט געטון עפעס פרייטאג, וועמען ארט עס? שבת אליין וואס איז געשען? דו ביסט שובת, מה שאין כן שביעית איז ושבתה הארץ שבת לה', ושבתה הארץ, די ארץ טאר נישט מאכן קיין קליטה, איז א נייע א נייע דין א נייע מושג, האט גארנישט מיט די פריערדיגע זאכן, יא יעצט. אה? זאגט די הייליגע משנה ווייטער. ואם נטע או הבריח או הרקיב יעקור. א נייע דין, נאך א דין א תוספת, אז א מענטש וואס האט איינגעפלאנצט אדער הבריח אדער הרקיב יעקור איז דא א דין אז די חכמים האבן גוזר געווען אז אויב ביסט עובר געווען אויף די הלכה, נישט נאר אז האסט געטון א עוולה, נאר דו ביסט מחויב עס עוקר צו זיין, ווייל אזוי האבן די חכמים געוואלט אוועקשטעלן אז ס'זאל נישט איבערבלייבן. יא, הגם אז דעם דעם עצם דין פון אין נוטעין קען מען דן זיין, דאס הייסט לאמיר צוריק גיין א שלב כדי דאס צו פארשטיין בעסער, אין נוטעין ואין מבריחין ואין מרקיבין ערב שביעית פחות משלושים יום, דער דין אליינס איז א דאורייתא איז א דרבנן יש לדון, ווייל די מנחת חינוך האט געלערנט אויף ושבתה הארץ, אפשר דאס אפילו א דאורייתא מצד ושבתה הארץ, קען זיין ס'איז תלוי אין די צוויי ראשונים וואס האבן פריער געלערנט צו נטיעת אילנות איז אסור בשביעית אליין, ס'איז דא א איסור צו נטיעת אילנות שביעית. אדער מדאורייתא אדער מדרבנן, אזוי ווי די ערשטע חלק פון די הקדמה. ס'איז דא א אנדערע איסור אז דו טארסט נישט מאכן אז ס'איז נישט קיין אנדערע, אלס א חלק פון דעם איסור פון נטיעת אילנות בשביעית, טאר מען נישט איינפלאנצן פאר שביעית אויב די קליטה גייט זיין אין שביעית, ווייל סוף כל סוף איז געשען א נטיעה בשביעית. קען זיין מדאורייתא קען זיין מדרבנן. כך או כך, דעם יעקור איז זיכער א דרבנן. אז מ'האט דיר געהייסן זאלסט ארויסנעמען. רבי יהודה אומר כל הרכבה שאינה קולטת לשלושה ימים שוב אינה קולטת. רבי יהודה זאגט אז ס'דארף פאסירן אין די ערשטע דריי טעג. אויב ס'איז נישט געשען גייט עס נישט געשען נאכדעם. ס'הייסט ס'נעמט נאר דריי טעג. רבי יוסי ברבי שמעון אומר לשתי שבתות, עס נעמט צוויי וואכן. פשטות וואס די משנה מיינט צו זאגן איז, אז תנא קמא האט געלערנט אז מען דארף אויפהערן איינפלאנצן דרייסיג טעג פאר ראש השנה, רבי יהודה לערנט מען קען אויפהערן דריי טעג פאר ראש השנה, און רבי יוסי ברבי שמעון לערנען מען קען אויפהערן צוויי וואכן פאר ראש השנה. פארוואס? ווייל יעדער איינער האט זיך דן געווען ווען די קליטה איז, ס'קוקט אויס ווי א מחלוקת אין די מציאות, אחרונים רעדן וועגן דעם, אז לכאורה ווי קען מען זיך דינגען אין א מציאות, אבער מ'קען דן זיין צו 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 מ'ווייסט וואס די קליטה איז, דארפסט דאך קענען עומד זיין וועגן וועלכע שלב האט די משנה געמיינט. אבער די אלע גייען וואס מיר האבן געזאגט, די ס'הייסט די די מהלך הכללי פון די משנה, ס'הייסט אויף די למעשה'דיגע חלק, נישט אויף די לומדות'ן, סתם אז די ויכוח איז געבליבן צו מ'דארף אפשטעלן דרייסיג טעג פארדעם, צוויי וואכן פארדעם, צו דריי טעג פארדעם. רש"י אין מסכת ראש השנה דינגט זיך. רש"י מסכת ראש השנה, און מיר קענען עס פון דארטן ווייל אסאך לערנען מסכת ראש השנה. רש"י זאגט קלאר אז לויט די ערשטע שיטה דארף מען אפשטעלן זעכציג טעג פארדעם, לויט די צווייטע שיטה דארף מען אפשטעלן דרייסיג טעג מיט דריי טעג, און רבי יוסי ברבי שמעון דארף מען אפשטעלן צוויי וואכן מיט דרייסיג טעג. רש"י גייט לשיטתו, ער, רש"י לערנט אנדערש ווי מיר האבן געלערנט אז ס'איז דא א דין תוס' שביעית בקשר צו נטיעת אילנות. און דאס איז דא דרייסיג טעג ווייל מען דארף דרייסיג טעג, יעצט דארפסטו גיין און מאכן זיכער אז דו ביסט מרחק די אז די קליטה זאל נישט פאסירן תוך די תוס' שביעית, און יעדער איינער אין זיין שיטה וועט עס זיך מרחיק זיין צו דרייסיג טעג צו צוויי וואכן צו דריי טעג פאר די דרייסיג טעג. זאגט די גמרא, אין נוטעין ואין מרכיבין, ר' אלעזר בשם ר' יוסי בן זמרא האט געזאגט, דאס וואס מיר האבן געזאגט אז מען דארף עוקר זיין מתניתא, דאס וואס מען דארף עוקר זיין, דאס איז נאר הדבר ברי, ווען ס'איז הונדערט פראצענט אז ס'איז נקלט געווארן אין א זמן וואס איז אסור, איז דעמאלטס, דעמאלטס איז דא א דין פון א ירקא. אנטשולדיגט, מתניתא בסתם, כ'האב נישט ריכטיג מדייק געווען, מתניתא בסתם, אז מ'דארף עוקר זיין איז ווען דו ווייסט נישט, הדבר ברי, אז דו ווייסט זיכער אז ס'איז נקלט געווארן פאר שביעית, איז דעמאלטס איז די הלכה אז ס'מותר. יעצט דער ווארט שחרש זענען די מפרשים גורס שהשריש, און מ'איז גורס אזוי, הדבר ברי שהשריש פאר שביעית, דעמאלטס איז עס מותר. ירקא נאר ווען דו ווייסט נישט. עס קען אמאל זיין אז אז ס'איז נקלט געווארן פארדעם, ווייל די לשון פון רבי יהודה למשל איז געווען כל הרכבה שאינה קולטת לשלושה, דאס הייסט ערגעץ וואו אין די פאר טעג ביז דריי טעג, נאכדעם שוין נישט, איז די שיטה וואס האט געהאלטן דרייסיג איז אויכט אזוי. ס'איז ס'איז נישט קלאר וועלכע טאג ס'איז געשען פונקט. פאר דעם שטייט אז דו ווייסט נישט דארפסטו עוקר זיין, אבער אויב דו ווייסט אז ס'איז געשען פארדעם דארף מען נישט עוקר זיין. אין נוטעין ואין מבריחין ואין מרכיבין ערב שביעית, מיר האבן געלערנט אין די משנה ערב שביעית טאר מען נישט, מיר גייען רבי י"א עמוד ב', פחות משלושים יום לפני ראש השנה ואם נטע הברח או הרכיב יעקור, דאס איז אלץ די לשון פון די משנה. זאגט די הייליגע גמרא לא עקר פירותיו מהן. דאס הייסט, מיר ווילן וויסן צו ס'איז דא א קנס אויף די פירות. איך ווייס אז אין די משנה שטייט אז ס'איז דא א דין אז אויב דאס איז איינגעפלאנצט דארפסטו עס עוקר זיין, און אויב ער איז עס נישט עוקר, נישט געפאלגט דעם עוקר זיין, יעצט דארף מען דן זיין צו ס'האלט אין איין וואקסן פירות, נאך מער, ס'וואקסט פירות יעצט יעדן טאג, יעדן יאר, ס'איז א אילן וואס וואקסט פירות, ארגינעל ארגינעל איז די עוולה געווען אז מ'האט אים איינגעפלאנצט אויף א סארט אופן וואס מ'האט אים מבריח געווען תוך שלושים יום פאר שמיטה. איז לכאורה נישט, מיר ווילן וויסן לגבי די פירות צו מ'מעג עס עסן, דאס איז אונזער שאלה, איז די ערשטע דריי יאר נישט נוגע ווייל ס'איז ערלה, אבער משנה הרביעית ואילך ווילן מיר וויסן צו ס'איז פירות האסורים. זאגט די גמרא אז בקשר צו די שאלה צו א אילן וואס איז מ'האט עס נוטע געווען אין די זמן וואס חכמים האבן שוין גע'אסר'ט, אדער ס'איז דאורייתא אין די זמן פון ערב שביעית, ר' בא און ר' לא הוון יתבן בצור, זענען ביידע געזעצן אין דעם שטאט צור, אתא עובדא קמייהו און עס איז געקומען די שאלה פאר זיי, הורה ר' לא ישפכו פירותיו, האט ר' לא גע'פסק'נט אז די פירות דארף מען אויסגיסן, די ר' שלמה סיריליא, מען דארף אנהייבן פון היינט און ווייטער זאגן ר' שלמה, כדי צו האבן א קלארקייט, ס'איז דא די ר"ש, ר"ש ווען מען זאגט די ר"ש מיינט אז רבינו שמשון משאנץ, דאס איז א ראשון. ס'איז פון די בעלי התוספות, אויף משניות איז אלעמאל דא ר"ש, פאר דעם ירושלמי, מען האט דאך נישט קיין ראשונים אויף ירושלמי, איז זייער אסאך לערנט מען די פשט פון דעם ר"ש אין די משנה, די פשט פון דעם ר"ש, ווייל דער ר"ש, ס'איז דא די צוויי זייטן אויף די משניות, אויף די גמרא איז איינע פון די זייטן, ס'איז דא רמב"ם, פירוש המשניות אויף די איין ראשון, אנדערע ראשון איז ר"ש, אבער אויף ירושלמי האט מען נאר אחרונים. דער רב שלמה האט האט איז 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 געווען פאר בערך 500 יאר צוריק פון ספרד, זיין נאמען סיריליא איז א ספרדישע סארט נאמען. איז ס'איז אזא שווערע נאמען ארויסצוזאגן יעדן מאל, ס'איז זייער פשוט, ער האט געהייסן רבינו שמשון, ער הייסט ר' שלמה. ר' שלמה. ר' שלמה לערנט ישמחו פירותיו, כלומר ונפקירם כדין שביעית, קוקט אריין דא אונטן, כדין כיוון דנטע בשביעית, לעולם הוי שביעית, ואפילו מכאן ועד מאה שנים. ער טייטשט אז וואס האט רב לאו געזאגט? רב לאו האט געזאגט אזוי, אויב דו האסט פירות וואס קומען פון א בוים וואס מ'האט נישט געמעגט איינפלאנצן, נארמאל איז די נארמאלע זאך אז די קנס זאל זיין אז ס'זאל זיין אזוי ווי שביעית. נישט משנה, יעדן יאר אלע פירות אפילו ביז הונדרעט יאר זאל האבן די דין אז ס'זאל זיין אסור, דאס לויט דעם איז דאס אסור אפילו בהנאה, דאס הייסט ס'איז א פראבלעם אז מ'דארף עס אזוי ווי מעבד זיין, אבער אנדערע מפרשים לערנען אז ער האט נאר געזאגט אז ס'איז אסור באכילה, אבער בכל אופן ער האט געזאגט אז ס'איז אסור, די פירות זענען אסור, בהנאה צו באכילה, ס'איז אסור. דאס איז געווען רב לאו'ס וועג פון מסביר זיין. אבער רב בא, דער אנדערע איז געווען רב בא מיט רב לאו, רב לאו האט אזוי גע'פסק'נט. אבער רב בא האט רב בא געזאגט, איך וואונדער זיך פון וואו האט ער עס גענומען. אני לא נמניתי עמהם בעליה, איך בין נישט געווען אין יענעם עליה, אין יענעם בוידעם וואו מ'האט אוועקגעשטעלט דעם איסור פון ערב שביעית, וואו די גזירה, וואו די חכמים האבן געזאגט אז מען דארף עוקר זיין א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט ערב שביעית, איז איך ווייס נישט אויב די חכמים האבן גוזר געווען אויף די פירות אויך אדער נישט, איז פון וואו נעמסטו אז ס'איז אסור? ער האט זיך געוואונדערט, דו ביסט געווען דארט? ס'איז א אלטע גזירה וואס דאך שטייט אין די משנה, ווי ווייסטו אז זיי האבן גוזר געווען אז אויף די פירות זאל אויך זיין אסור? ס'שטייט יעקור את האילן, אויב ס'איז נישט עוקר געווען, איך ווייס נישט, האבן זיי זיך מסתפק געווען אין דעם, אמרין האבן זיי געזאגט, נצא לחוץ נלמד, ס'איז א באוואוסטע לשון פון ירושלמי אסאך מאל, קום לאמיר מברר זיין אינדרויסן. אנדערע ברענגען נצא לחוץ נלמד מיינט ווייל אין די ישיבה איז געווען די אינעווייניגסטע צימער און די דרויסנדיגע צימער איז מען ארויסגעגאנגען צו די דרויסנדיגע פרעגן נאך חכמים וואס וואס זיי ווייסן. יא. איז זיי אפשר ווייסן זיי א ברייתא צו דאס. נפקון ושמעון זענען ארויסגעגאנגען אינדרויסן האבן זיי געהערט ר' יונה געזאגט אין די נאמען פון רבי יצחק בר טבלא בשם רבי אלעזר אין מחדשין על הגזירה. נישט געטראפן, אין די משנה שטייט נאר אויף די אילן אליינס, אויף די פירות, נישט געטראפן, אזוי אזוי האבן זיי אויך געהערט רבי יוסי האט געזאגט, אבער משהו מיט א אנדערע נוסח, אין די נאמען פון רבי יצחק בר טבלא בשם רבי אלעזר, אין מוסיפין על הגזירה, אבער על כל פנים איז געבליבן אז די אילן איז אסור, און די פירות זענען מותר, און אזוי בלייבט אין הלכה אין הלכות רמב"ם אז די פירות זענען מותר. זאגט ווייטער די גמרא, נטעו ומת, וואס איז די הלכה? ס'הייסט עס איז א שאלה אין הלכות קנסות דא. שטייט א קנס אז א מענטש דארף עוקר זיין דעם אילן, קלערט די גמרא אויב דער מענטש וואס האט עס איינגעפלאנצט איז געשטארבן, די שאלה איז בנו מהו שיהא מותר לקיימו, מ'האט ארויפגעלייגט די קנס אויך אויף דעם קינד, אדער די קינד, וואס ווילסטו פון דעם קינד, דער קינד האט נישט געטאן קיין עוולה, וואס דארף ער עוקר זיין דעם בוים, ס'ליגט אויף דעם חפצא צו אויף דעם גברא. תנא רבי יעקב בר אביי דבר אדיליה, האט ער געזאגט, נטעו ומת בנו, איז דא, איז זאגט דער מהר"ל פולדא אין דעם ערשטן פשט, מ'דארף גורס זיין מותר, פונקט פארקערט, מותר לקיימו. אזוי דארף מען גורס זיין, בנו מותר לקיימו. זאגט די גמרא, אז בעצם איז דאס תלוי אין די טעם פארוואס מ'האט גוזר געווען צו עוקר זיין דעם בוים. אין ירושלמי, אין א צווייטע אין מסכת תרומות שטייט צוויי טעמים, און אין בבלי, מיר קענען עס פון בבלי גיטין, באוואוסטע בלעטער וואס מ'לערנט אסאך אין הנזקין, ווערט דערמאנט צוויי גדרים, צוויי סיבות צו טראכטן פארוואס מ'האט געמאכט א גזירה צו עוקר זיין דעם בוים, ווייל ס'איז א גאנצע סוגיא וואס רעדט דארטן וועגן קנסות, נישט נאר לגבי דעם. איז דארטן שטייט אז ס'איז א מחלוקת ר' מאיר מיט ר' יהודה, און ס'שטייט אז בשוגג האלט ר' מאיר מ'דארף עס עוקר זיין, אפילו בשוגג דארף מען עס עוקר זיין, ס'איז א סוגיא פון גוזר שוגג אטו מזיד, מתם בדם מנסך, איז ר' מאיר לערנט אז א בוים אפילו מ'האט עס איינגעפלאנצט בשוגג ערב שביעית דארף מען עס עוקר זיין. דארטן איז דן די גמרא, איין איין מהלך איז אז איך האב מורא אז א מענטש וועט גיין און זאגן אז ער איז א שוגג, איז איך פארשטיי מען דארף עס עוקר זיין ווייל ס'איז געטאן געווארן א עוולה, ווייל דאס געטאן במזיד איך קנס'ע דיר, איי אויב אזוי וואס וואס האט ר' מאיר גוזר געווען בשוגג אויך, איך בין גוזר שוגג אטו מזיד. וואס מיינט דאס גוזר זיין שוגג אטו מזיד? א מענטש וועט זאגן אז ער איז א שוגג, ווייל ער ווייסט אז בשוגג באקומט ער נישט די קנס, פארדעם האט מען אים געזאגט, זאלסט וויסן, שוגג איז פונקט ווי מזיד, אזוי ווי ביי מזיד פארשטייען אלע פארוואס מען דארף עוקר זיין די בוים ווייל דו האסט געטאן א עוולה, איך וויל נישט זאלסט הנאה האבן פון דעם עוולה, נעם עס ארויס, פארדין נישט פון דיין עוולה. בשוגג איז אויך א איסור, וויבאלד אז גזרינן שוגג אטו מזיד, איך האב מורא דו וועסט אונז זאגן דו ביסט א שוגג. די גמרא דארטן איז אבער דן א צווייטע סיבה אויך, פארוואס מען האט גע'אסר'ט בשוגג. אז ס'דא נאך א סיבה בכלל מען איז עוקר א בוים, ווייל מען ווארט דאך דריי יאר מען זאל עס מעגן עסן. עס גייט אריבער די אלע די יארן און מען רעכנט אויף צוריק, איינמאל מען האט עס איינגעפלאנצט איז שוין די דריטע צו די פערדע, יעצט אויב ס'איז געווען א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט בשביעית ס'איז אריבער געגאנגען אפאר יאר און מען רעכנט און מען זאגט אה! עס איז איינגעפלאנצט תשע"ה, דעמאלטס איז עס איינגעפלאנצט, אה זייער גוט, איז יעצט איך תשע"ט. מאכט עין ה', עין ו', עין ז', איז ערלה, עין ח', איז אה, מען מעג שוין. אינמיטן וועט זיין איין חכם און ער וועט זאגן איין מינוט, עין ה' איז געווען א שמיטה יאר. וועט יענער זאגן מען קען נוטע זיין אילנות בשביעית. צו דעם האט מען געזאגט אז מען דארף עוקר זיין די ביימער. ווייל מענטשן וועלן זאגן אז מען מעג איינפלאנצן אילנות בשביעית ווייל זיי וועלן זיי וועלן כאפן. זאגט דאס איז די צוויי גענג וואס די גמרא ברענגט סיי אין ירושלמי אין תרומה סיי אין בבלי ווערט עס דערמאנט. זאגט די גמרא, אונזער ברייתא וואס האט געזאגט אז דער קינד מותר לקיימו, ואתי כמאן דאמר מפני החשד, דאס שטימט זייער גוט מיט דעם ערשטן גאנג אז קנסו בשוגג אטו מזיד, איז צוליב דעם דער קינד איז מותר. פארוואס? ווייל ביי אים ער האט נישט געטאן די עוולה נישט במזיד נישט בשוגג, איז אויב אזוי ער דארף עס נישט עוקר זיין, אבל מפני דארף מען גורס זיין מונין, אבער אויב מען גייט מיט די שיטה אז די פראבלעם איז אז מענטשן וועלן גיין צוריקציען צו די פריערדיגע יאר, איז מען גורס דא, זאגט ר' שלמה אז מען איז גורס אזוי, אף בנו מונה, נישט אב, אף בנו מונה, מיט א מ', פארוואס? ווייל די זעלבע פראבלעם איז דא פארקערט, די גאנצע פראבלעם איז אז מען ווארט אפאר יאר, מען קוקט אויף צוריק און מען זעט אז מען האט איינגעפלאנצט בשמיטה, איז אויב מיר נעמען אן ווי די שיטה אז בנו מותר לקיימו, איז די שיטת הגמרא גייט אז די פראבלעם איז אלס חשד און אויף די קינד איז נישטא קיין סיבה צו קנס'ענען. עד כאן.